الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا Yumğaqlау дәрісіне жиылдық. Bu yılға біз bu мәшітте озған, Туйш мәшітте озған Шушасалдылар түркімі дәріслерін тамамлап тұрабыз. Біз дәрісіміздің қайыр вақыттағыша ненде сөздер біле башлайбыз әлі? Әйе, бірден бір. Ең рахимлі, ең шафқатлы Аллах исімі білен башлайбыз. Қазір ең бірінші мен сізге сұраулар берем. Ой, Аллах. Қазір мен сізге сұраулар берем. Сіз бик ихтибар біле тыңлап тұрыңыз, қамыңа жауап беріңіз. Бик важный, бик мұхим сұраулар. Балалар, бұл дүнияны кім барлыққа кетірген? Кім құяшны, ойларны, йылдызларны бар еткен? Кім кішілерні, міне сізні, мені, әнейгізні, әтейгізні, әбейні, бабайны барлыққа кетірген бар еткен? Аллах. Дүния кімнекі? Дұрыс. Бір бірден бір Аллах'нықы, шулай бет. Әйдәгіз міне шының үшін біз сіздің білен ең бірінші дәрістерде Ла иляха иллаллах Мухаммаду Расулаллах кәлимесін үйренгені. Дұрыс. Юқ иләх Аллахтан башқа юқ иләх. Һәм Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям аның Расулы һәм илчесе. Біз нинди диндә балалар? Нинди дине біз безнең ислам дине. Біз кемнәр? Кешеләр мөселманнар, әлхәмдүлилләх, мөселманнар. Һәм без кемгә генә ышанырга, табынырга тиеш? Дөрес. Безнең изге китабыбыз нинди? Безнең пәйгамбәребез кем? Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям. Менә без сезнең белән ислам диненең баганаларын өйрәнгәндә ничә обязательный, ничә фороз гамәл бар дип әйтеп, Аллаһ безгә әйткән, приказ иткән. Менә улай күрсәтелгән 5. Дөрес, ла иляха иллаллах Мухаммаду Расулаллах кәлимәсе. Аннары нәрсә? Намаз. Тагын нәрсә? Ураза. Зәкәт. Хош, бик дөрес, субханаллах. Менә бу рәсемдә кемне ясалган? Ничә ел? Намаз укый. Ничә тапкыр көндә намаз укыйсың?
Һәм Айдан без менән дә беренче урын алды. Айдан безгә азан әйтеп күрсәтер. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammed Resulullah. Eşhedü enne Muhammed Resulullah. Hayya alel salah, hayya alel salah, hayya alel falah, hayya alel falah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Subhanallah, rahmet Aydan. Vallahi bilmәгез, монда барыбыз да үзебезнекеләр, шулай бит. Шулай, намаз мөселманнарга фарыз. Димәк, 5 вакыт намаз укылырга тиеш. Намаз алдыннан без намазга әзерләнәбез. Ничибез әле? Дөрес, тәһарәт алабыз. Без тәһарәт алу кагыйдәләрен кабатлап тормабыз инде. Балалар, бу нәрсә? Кабатуллах, дөрес. Кабатуллах ул мәчет, Аллаһ йорты. Мәккәдәге изге йорт ул. Мәчет дисәң дә була. Нәрсә кылганда? Кайда барганда Кабатуллах янына? Хош, дөрес. Хош кылганда аның яны хаҗилар белән тула. Кабатуллах нинди шәһәрдә? Дөрес. Әйдә, яки Мәккә шәһәрендә, дөрес. Мәккә шәһәрендә. Ярар, субханаллах. Хәзер безнең Сиринә Сөмбел Исламия чыга. Аллаһ турында чыга. İnandım Allah'a, Allah'ın varlığına, Allah'ın birliğine, hiç kimge teң түгеліне. Bir Allah'ım özüңсің, her нәрсәне бар иткән, her kimge her нәрсәгә җитәрлек ризык биргән. Allah'ım, син ялгызсың, юктыр уртагың синең, юктыр тиңдәшең синең. Бердер Allah'ım минең. Иртән иртүктә, кичендә моңа азан тыңлыйбыз. Ул безне намазга дәшә, ялкауланып тормыйбыз. Аллаһу Әкбәр, Аллаһ бик, бердән-бер, безнең Аллаһ, бу мөселман, укымамас, имансыз булып калма. Аллаһу Әкбәр, Аллаһу Әкбәр, ла илаһа иллаллаһ, мөселманның әмәлен күрә ишетә Аллаһ. Хәзер кызлар чыга дигән сүрәләр кабатлыйбыз. Алдан кызлар яме җиңкеше сыймый монда. Менә сез каласыз, кызлар җиңегез дә чыгабыз. Белгәннәр. Белсәгез дә, белмәсәгез дә бергә кабатлыйбыз. Шуның өчен куркып торасыз түгел? Ярар. Хәзер иң беренче безнең Фатиха сүрәсен иң беренче өйрәндек без инде. Алина бик әйбәт өйрәнде. Алина алып барыш инде без барыбыз да бергә кабатлыйбыз, яме? Шул барыбызның да исендә калып барсын ул. Иң беренче сүрәне кабатлаганда инде Фатиха сүрәсе ул Коръәнне ашу сүрәсе ине. Әгъузу биллаһи әйтеп әйдәгез. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanallah. Фәридә юк безнең. Зарина фалак сөйли хәзер. Бисмиллаһ мәйтин диеме? Әйтеп күрсен. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a.
كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Yaraq. Bizning qolgan suralar molaylar deb yozilganlar bor. Bugun hozir bizning o'shagandan so'ng duoni familiyasi. Subhanallah. Hozir bizni Robbana duosi Liliye Feride, iki Feride. Tak Liliye sim söyleyeyim mi? Rabbana. Ayya sim söyleyeyim. Feride kalim. Hayda kışkırıp. Ya Subhanallah Muhammed. Hazır kızlar oturup durabız emin molaylar çıkar. Dağın kızlar olgan ide öğrenip kelgen süreler. Ne bizim molaylar, şunu değil mi? Molaylar, sizin bilen şu kalak Fatiha'nı kovatlıyız. Yani Fatiha bir zor süreyinde olanı bilesin. Bir geleşip ansın. Eyderiz, A'uzu billah'ten başla. A'uzu billahi Hazır bizning davlat G'asr surasini söyleyeyim. Aydan Kevser'di söyleyeyim. Subhanallah. Bismillah. Haydi değil mi? Muhammed Emin İhlas suresini söyleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad. Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Subhanallah. Daha nindi sureler öğrenip geldiniz bugünge? Bugün günde etmegen sureler var mı? Emin bilen Emir bizning İhlas suresi değil mi? Давай, рассказывай, давай. Bismillah'tan başlayalım mı? Bismillahirrahmanirrahim. İnne a'tayna al-kawsar fasalli rabbika wanhar. İnne şani'aka huvel abtar. dürüst. Kimler sureler bile söyleyiz, kırpıp durmağız. Hem bizning Emin bilen Emir. Deseyden gittiğiniz hali? Ay, İhlas, aydınız. Kaçımız söylüyorsun? Оба учили. Давайте тогда оба вместе. Сможете? А'узу биллахи минаш-шайтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Куль Аллаху ахад. Аллаху самад. Лем Лем ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ya Subhanallah. Ali bir siz koşan bir da öğrendiniz ki ne? Şulay bir. Eyde söyleyin sen. Allahu ahad. Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Ey Subhanallah. Кышкырып только сөйләгез. Юсуф. Суру не хочешь мне рассказать? Yara, Subhanallah, yara. Забыл. Так. Булды. Малайлар отырабыз. Рахмет сезгә. Hazır biz bu derslerde sizin bilen eli süreler güne öğrenip kalmadık. Neseler öğrendik elbette? Harfler
öğrendik. Cin alfabetini öğrenip bitir olmadık, конечно. No, ko'pmisidir yarısını öğrendik. Hazır kimler öğrengen? Şular söyleyip, koy bir kişiye ikişer, bir şiir, iki dakika gelen, uçuyor başlayalım. Первая буква какая? Нет. Алиф первая. Алина Селихат. Тихо. Allah'ım koyan, sigen, şuşuk, şayan, kulak koyan, boş harf ve bir yerdemşir, elif, cip yazıp koyan. İyi. Ve un, Tut, ve tut, tut. ve şikre urdak bolası, yığılam degende tutup olduğuması. Yararsın bana. Ana beni de bildim. İyi, молодец. А Олиете? Я yılmayıp durabımay iki nokta koskada timsahın krakaca bulsa da yaşayanı dost bulur. Sen yok mu? Yok. Yok sen. Sen kimde sen? Молодец. Sen, sen. Dağın. Cim. Minde. Sileyde. Cimul. Ura ruma tu diye sahrada yaşı ayırışa. Yarar. Sahrada yaşı ayırışa içinde yüzükler. Yarar, молодец. Cim bilen tanıştı. Kışkırıp işitmeyiz. Yarar. Oy, молодец. Hazır bağlar, öyle redden derslerinize Zel. Şinin şıvarı var. Тихо. İyi. Как? Zo, dürüst. Tez. Söyledin. Niçin harfinin ismi? He. He degin. He, dürüst. Ayn, dürüst. Как еще буква? B, dürüst. Niçin senin harfinin ismi? Nun. İyi. Senin şıvarın var. Senin şıvarın var mı? Bir de söyle öyle. Sin saat, saat vakitla kuşatı, her nasılın vakitinde utergal iritir. Dürüst. Tak. Cim. Elif. T. H. F. F. Vav. Z. Şıvarın var mı? Del. F. Elif. Senin şıvarın var mı? Haydi söyle. Elif etler, işlerek koyan uynap, kişilerin aşı, neni bulsa da armayın. İyi. Ko'tarib turar. Nengi harf senin? Ro. Sin. Senin şıvarın var, haydi söyle. Savun sen de kaylekel şiletten katavakla elektrikli kimse ol, bulmasın bilde kılkı. İyi. Lilia'nın şıvarı var, mim turundayım. Haydi. Bundan bir yıllar ilim zor bir mucize var. Recep ayının tününde peygamber mihraç bulur. İyi. Subhanallah. Kızlarda son. Ben sor, Sin son. Sin. Kof. Yey. Melike senin de harf alın. Sin bir kez. Elif. Zel. Zel değil. Yara молодец. Öyle şıvarı var iken bitsin bir tane. Hem yanıyorsa bitirdim. Öyle silahı kursatalım bizge. Zelun. Hem de şimdi de kadar kıyasın. Mindan kamu tapına var. Subhanallah bir geybet söyledi Simbike. Biz bir şey işittik. To. Dot. Oldu. Молодцы. Hazır. Bir iki oyun var. Gitmeyiz. Yara harflerimiz iyi ola. Ha, bir sonra biz min.
Elif, sin, Dürüst. amarat, büyüktür. Elif ham sin dürüst. Harflerden şuna bakabiliriz. Dedi, anar koyunuzlar şurada. Dürüst yediniz mi yok mu? Kızlar только elif ile sinni. Yani. Gidiniz gitmeyin. Dürüst. Deganlari dürüst, молодцы. Haydaysiz qizlarni ko'ribsiz. Bunda тоже подвох бар. То есть у меня bu sin harfi üstte 3 nokta bo'lsa уже совсем другая буква. Шин bo'ladi. Розовыйni solmang. Ой, dürüst solgansiz, молодец. Dürüst. Elif ham sin bularda. Butunisi dürüst. Qizlarda ошибка yo'q. Yarar, subhanallah. Olaylarda bir ошибка. Ничего страшного, исправим. Ramazan oyi bizga Allohning huzur bo'lagi, o'qi namoz tuturasa, u jannat tiragi. Ko'taraman men boshimni namoz vaqti yetadi. Kun sayin seni berib, qadr kishi yetadi. La qo'yg'irib qo'yar Ramazon
İzgilik kuşak farzı her mükrim Müslümanға urazа tutsak, amel kılsak aşırı bular anda. Ey rahmet, subhanallah. Yusuf. İpi kayıttan kalkasını, topunla ipi kalkmak gerek. Şu kadar heybet çıkır, subhanallah. Serine. Тихо. Akşam günün namazға düşe, havflerden soklap kolып, Kur'an bakıt ilişe, şükür Allah bizde kubat hok imanға koytabız, Kur'an ayetleri okup, üstün bolalarımız. Şükür Allah bizde kubat hok imanға koytabız, Kur'an ayetleri okup, üstün bolalarımız. Oşuk sinde ikendige Allah ecrin birer. Okşam namazına kadar tilek eytirge ilgir. Şükür Allah bizde kubat hok imanға koytabız. Kur'an ayetleri okup üstün bolalarımız. Şükür Allah bizde kubat hok imanға koytabız. Kur'an ayetleri okup üstün bolalarımız. İskertip barşa şihanna Allah ecrin birer. Bulgan izgı amellerden tilek yoza ferişte. Şükür Allah bizde kubat hok imanға koytabız. Kur'an ayetleri okup üstün bolalarımız. Şükür Allah bizde kubat hok imanға koytabız. Kur'an ayetleri okup üstün bolalarımız. Kur'an ayetleri okup üstün bolalarımız. Ya Rabbim rahmetinden doşlama. Покройся, милая сестра, не слушай тех, кто остановит. Скажи себе, давно пора, ведь жизнь стремительно уходит. Пусть будут против все на свете, не слушай никого из них. Ведь за себя лишь ты в ответе, за груз грехов в руках твоих. К чему всех нынче призывают, забыв про скромность говорят. Себя бесстыдно выставляет, надежде на запретный взгляд. Словно товар на рынке мяса, все ждут оценки от мужчин, ведущихся на прекрасы, забыв, что смотрит властелин. Но мусульманка того выше, возвысил же ее ислам. Аллаху лишь хочет быть ближе, идя по правильным стопам. Ты осуждения не бойся, запомни, что Творец с тобой. Прямо сейчас, сестра, покройся, ведь это шаг к Аллаху. Subhanallah, rahmet oluyor. Feride, şimdi şunu söyleyeceksiniz. Namaz urjanna sistalta namaz kungalne pokle bis vakit namaz kısımı noşaraslardan soklu. Yedir, subhanallah. Bizning Zila mana shunday bek matur rasm yasagan, bek matur. Молодец, subhanallah. Молодец. Nemanda bizning shu masjidning выставкасына да qoldirib ketsa aybat bo'layin deymi? Yemi? Rahmat Zila singil. Mana bizni bugungi shu yumqoqlov darsi tamom. Sizni 2-yilga da kutib qolamiz bolalar. Hozir endi sizga istalik hujjatlar bor. Anar qorasiz yemi?
أيه. bir minut. Assalamu alaikum ve rahmetullah ve berekatuhu. İndi Allah Teala rahmet bildirsin, birsin şuşa zalim bir gençlere, zalim olan kişilerge. Ayrat Hazret özü kilo olmadı. Şunun için bu bir cevaplı işine yana topşurdu. Min ana suyunib, yaratan kuvvetlerine suyunib, ayıp ufuk şuşa rahmet kaplarını sizge topşuram. Bütünüsü başçı bir tuştuydu, bir simini okulda kalganların bulayına ilişip şey kalızında. Rahmet Fatih. Hürmetli Leyla ve Muhammed kızı, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin mirası buluşu, dini ilimini bağlarga citkörü işinde kırgan tırışıklarınız için sizge Tuyiş Mahallesi Müslümanları isminden diren ihtiram hem ulu rahmetlerimizni bildiremiz. Gelecekte de bu izgi işine devam etüde dilekteşlik bildiruge ümit etip kalabız. Rabbimiz Allah-u Teala özünüzge, ailengizge, yakınlarınızga tevfik, hidayet, can tanışlığı, hayırlı uzun ömür nasip eylesin. İn izgi dualar bilen Tuyiş Meşit'te İmam Hatibi Ayrat Hazret Şafik Gül'ün diye. Eyyemine şimdi Allah'ın rahmeti olsun. Bizim Koral nişik matuk tutmuş. Bir de öz şiratında atletiniz olur. Memnun değil. Zabarayım. Bir de öz şiratında atletiniz olur diye şimdi. Şulay Ayrat Hazret'e özümün zor rahmetlerini jitkirirsiniz. Çulpan, şuşunda şokırganları için. Hem indi etiyenilerge zor rahmetini eytesim kile. Çünkü bunda ok kilgen sayın, kayber suyunda otna sayın, buran mı, soğuk mu? Allah'ın rahmeti olsun sizge, bağlarınızın iyiliklerini görüp, şu bağlarının imanlı bağlarını görüp, suyunuşurgen nasip olsun, barşa bizga da. Hem indi şu işler devam edilsin, çünkü bu birinci güne yıl, bizden indi yolgışlar da köp bolgandır, gafu itersiz. Biz özümüzde öğrenip güne kilemiz. Hem indi ikinci yılga devamlı olur deyip inşallah ışanıp kalır. Hem indi ikinci yılga da op kiligiz bağlarınızını meşitke öğrensinler, meşitke yürürge öğrensinler. Ez bulsa da başlarına kırıp kalalı, kungullerine kırıp kalalı. Allah'a mehabbet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e mehabbet, hem İslam dinine mehabbet, terbiyelik birgeleşi. عصيت والذنب كبير وإني في حزني أسير مقيد بذنبي يا رب فهل أستحق يا إلهي العفو مجرما مقر بالذنوب يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا أنت الذي خلقتني رحمتني ورزقتني دوما يا رب قد كنت معي لكنني نأيت عنك نسيت ما قد كان لك وسرت في طريقي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا أنت الذي خلقتني رحمتني ورزقتني دوما يا رب قد كنت معي لكنني نأيت عنك نسيت ما قد كان لك وسرت في طريقي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا واليوم يا ربي أعود من ظلمة خلف الحدود فالقلب منكسر وطرفي حائر وأنا الغريق فلا أرى إلا سواك لمنقذا لا منجى ولا منجى إلا أنت
يا